Estamos aquí en el Parque Nacional Laguna del Laja. Este lugar es precioso, para mí es el top número 3 de todos los lugares que he conocido. Una vista maravillosa, espectacular, una laguna rodeada por unas montañas blancas, ideal para poder pasar unas vacaciones de invierno en familia, tanto en la semana como el fin de semana. Acá quedarás maravillado con el hermoso paisaje que tiene Chile. Este lugar es único, preciso, hermoso, acá en Los Ángeles, precisamente en el Volcán Antuco. Parque Nacional Laguna del Laja, uno de los mejores imperdibles para las vacaciones de invierno.